teman-temanku, selamat datang di YouTube channelku. Kali ini aku mau berbagi resep JSR batu berdahak. Jadi JSR batu berdahak ini ada dua jenis. Jadi ada JSR batu berdahak 1 dan JSR batu berdahak 2. Nah, ini semua adalah resep dari Dr. Jaidul Akbar. Dan kali ini aku share di YouTube channelku. Oke, ikutin semua langkah-langkahnya ya. Kali ini siapkan 3 butir bunga lawang, 1 sendok teh cengkeh, dan juga 300 ml air. Oh iya teman-teman, kali ini aku hanya memakai air panas saja alias diseduh, jadi tidak dimasak. Manfaat bunga lawang ini sebagai anti jamur dan bakteri, sebagai sumber antioksidan, meningkatkan sistem pencernaan, mengatasi flu dan batuk, mengatasi gangguan tidur atau insomnia. Untuk manfaat cengkeh, menjaga fungsi hati, mengontrol kadar gula, menguatkan tulang, mengobati tukak lambung, mengatasi sakit gigi, sebagai antiseptik, mengatasi nyeri tenggorokan, mengatasi batu berdahak. Untuk step pertama, masukkan bunga lawang ke dalam air, lalu kemudian kita masukkan semua cengkehnya. Oke, kita tunggu, kita seduh selama 20 menit. Jangan lupa ditutup ya waktu seduhnya. Setelah hangat, jangan lupa kasih madu sesuai selera. Buat kalian yang sudah mengikuti YouTube channel aku, jangan lupa untuk like, subscribe, and comment. Dan juga buat kalian yang mau tahu resep-resep herbal lainnya, bisa juga komen juga ya. Oke, terima kasih. Bye.